Ӟечбуресь, туннэ 13-тӥ толшор. Югыт студиысьтымы, югыт мылкыдын ортчытомы та нуналлэсь одӥг чассэ милемын ӵош. Та нуналды эшшо но шулдыргес мед луоз шуыса, «Мынам Удмуртие» телеканалын ӧсъёссэ усьтэ «Свети дорын куноын» программамы. Шулдыръяськыны муг туннэ бадӟым праздник, Вуж Выль ар. Соин ик мон, Светлана Пикулева, туннэ передачамес кутскисько ӟечкылан бордысен. Выль арен тӥледыз! Задор мылкыд но ӟечезлы оскон сӥзисько. Мон но, Светлана Белых, итӥськисько эшъёсы борды но сӥзисько тӧдьы лымы кадь сайкыт малпанъёсты одно ик мед быдэсмозы. Нош мон, Светлана Кибардина, та сӥзён кылъёс борды ыстӥсько тӥледлы чебер кырӟан. Мӧзмыса тӧл бусы вылэ пужмыра тӧдьы лымы. Чусылӥсь пельёс вадьсы уськытэ небыт мамы. Чильпаса йӧ суредэн жингыртэ укноосы. Со лыктэ Выль ар, со дыртэ Выль ар, со Выль ар. Выль арен ӟечкыласа ми кузьмаськом пӧсь мылкыдмес. Выль арен ӟечкыласа ми сӥзиськом вольыт сюрес. Выль арен ӟечкыласа мед пачылмоз шудэн сюлэм. Выль арен, Выль арен, Выль арен. Нош лымы пурӟе-пурӟе, бергатэ но лӧпкытэ. Нош сюлэм вите-вите, выжыкылэ шат ӧте. Бурдъяське малпан лобӟе тӧдьы юсь выллем лэся. Со лыктэ Выль ар, со дыртэ Выль ар, со Выль ар. Выль арен ӟечкыласа ми кузьмаськом пӧсь мылкыдмес. Выль арен ӟечкыласа ми сӥзиськом вольыт сюрес. Выль арен ӟечкыласа мед пачылмоз шудэн сюлэм. Выль арен, Выль арен, Выль арен. Ну вот, нылъёс, праздник ортчиз шуыны луоз. Тани ӝӧк сьӧрын пукимы, кырӟанъёсты кылзӥмы, табере 1-тӥ майозь саесъёсмес пужалляса ужаны кулэ асьмеос. Малы со кема? Праздникъёс быризы. Шуак-дуак озьы кутскыны кулэ ӧвӧл ай, шуо. Тани мон визьмо адямиослэсь гожъямъёссэс лыдӟи: пумен-пумен, пичиен-пичиен. Соин ик вань праздникъёсты ай тани чиньые тырыны луоно. Студентъёслэн но нуналзы вуэ. Со асьмелэн ӧвӧл? Вал студентъёс асьмеос, вал, быгатӥськом пусйыны. Яратӥсьёслэн нуналзы вуэ. Со асьмелэн ӧвӧл? Асьмелэн, ваньмы яратӥськом, ваньмес ярато. Воргоронъёслэн. Со асьмелэн ӧвӧл? Воргоронъёсты ӟечкылано. Кызьы асьмеос, кытчы воргоронъёстэк, мар тон, Света? 8-тӥ март. Со Клара Цеткин малпассэ. А кыӵе шумпотыса собере кузьымъёсты басьтӥськод? Миське пусъём ваньзэ праздникъёсты, тон ужа. 1-тӥ апрель вот вунэтӥськем, со асьмелэн. Соиз асьме доры вуэмын оло кытысь. Ужаса но пусйыны луэ. Ну, тани та верам праздникъёс сяна, со праздникъёс вискын но ӧнер нуналъёс вань ай, эшъёс, тани туннэ Выль арез, Вуж Выль арез пусъем сяна, асьмеос Россиысь печатьлэсь нуналзэ пусйиськом. Ӟечкыласько тӥледыз, уж юлтошъёсы. Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау. Вот, туж тунсыко, тани мон тау кылсярысь тодӥ. А малы тон печатьлэн нуналэзлы тау шуиськод, тон печать удысын уд ужаськы ук? Ну, печать бордысь журналистика но кыдёкын ӧвӧл ни. Итӥськиськом ни. А тау шуисько, малы ке шуоно, сое юнматӥз ЮНЕСКО. Кемалась ӧвӧл, 11-тӥ толшоре. Чапак тау кыллэсь нуналзэ нимысьтыз пусйизы. Вот таиз вань праздникъёслы праздник. Соин ик котьку но маке ӟеч лэсьтӥзы ке, адямиос тау шуо. Туэ тани тау карон кыл эшшо но тросгес чузъяськоз дыр, малы ке шуоно, таиз ар волонтёрлэн ареныз ялэмын. Олимпиадаосын, спартакиадаосын, кыӵе ке шуэрес учыръёс дыръя юрттыны лыкто волонтёръёс. Удмурт кылэ берыктоно ке та валатонэз, со возьматэ мылкыд карись шуэмез, кудӥз сюлэм куремезъя, нокыӵе дун басьтытэк, дась луэ мерлыко ужез ас пельпум вылаз басьтыны. Волонтёръёс юртто ожысь но ужысь ветеранъёслы, таза улонлы сӥзем акциос ортчыто но трос мукет ӟеч ужъёсын выро. Волонтёръёслэн огазеяськонзы кылдэмын дуннелэн пӧртэм шаеръёсаз но кунъёсаз. Вань таӵе огазеяськон асьме элькунамы но. Солы 10 арлэсь трос ини. Туннэ нуналлы шаерамы 300 пала волонтёр отрядъёс лыдъясько. Туннэ ми дорын куноын азвесь волонтёр Татьяна Суетина. Ӟечбуресь, Татьяна. Ӟечбуресь. Умоесь. Умоесь. Кызьы тӥляд сюресты лёгиськиз меда та уже, кызьы тӥ волонтёръёс пӧлы итӥськиды борды? Ну, волонтёр одӥг нуналын луыны уг лу. Со адямилэн сямез сыӵе мед луоз. Самой-самой нырысетӥ волонтёр уже вал дыр со, мыным 5 арес вал. Мон соку сюри больницае, палатаямы вань нылпиос выдыса гинэ кыллё вал, ветлэмзы уг лу. А мон шаплы куэн бызьылӥсько ни вал. И соослэн конфет яке пряник сиемзы потэ, тумбочкаысь поттэмзы уг луы. Монэ косо, мон бызьыса мынӥсько, сётӥсько. И сыӵе мон куанисько кадь, мон быгатӥсько шуыса. Ӟеч лэсьтӥ шуыса. Ӟеч лэсьтӥ шуыса. И будэмъя стройотрядэ мынӥ. Стройотрядын ми нош лекция лыдъяськом вал, концерт пуктӥськом вал. И со кыӵе ке но тэк пукон валатэк шаплы луыны, шуод, сям мед луоз-а, мар-а со, сюлэм усьтӥськемын мед луоз адямилы. Тани туэ тӥ вуылӥды дунне вылысь егитъёслэн 19-тӥ фестивалязы Сочие волонтёр сямен, о ведь. Толсурлэн кутсконаз вал бадӟым кенешон, волонтёръёсын пумиськон. Озьы. Тӥ отчы но вуылӥды. Озьы. Нош Сочие мон кызьы сюри, мынам туж кемалась сюлмам малпаме вал. Арлыд будэмъя кытӥяк пукиськод мӧзмыса, уката мон городын улӥсько бере, туж мӧзмисько удмурт кыллэсь, удмурт кырӟанъёслэсь, гуртэлэсь, бӧлякъёслэсь. И ог нунал песелэсь, ӵужанэлэсь вашкала дӥськутсэс поттӥ, дӥсяй, уксё тӥрлык понӥ. До того чебер йӧтӥз ини со мыным, сыӵе дуно. И ас поннам малпасько, ну, кызьы сое нокин но уг адӟы, уг тоды. Удмуртъёс но вань, сыӵе соослэн дӥськутсы, сыӵе кырӟанъёссы шуыса. И сыӵе бадӟым празднике озьы дӥсяськыса мынэм потэм потӥз. И мынам со кык-куинь ар озьы малпан кыллиз ини йырам. И ог нунал вакыт вуиз-а, мар-а со, интернетэ пыри но, малы ке но фестиваль кыллы донгиськи. И фестивалез лыдӟыны кутски, лыдӟи, лыдӟи, и вуи, что волонтёр луыны можно отчы, и арлыдэз уг учко шуыса. Мон туж пайми, думаю, ой, малпасько ай, гожто анкетаме. Гожтӥ, лэзи, нокинлы ӧй вера. Ас поннам малпасько, ой, сиён но пересь карозы, мӧйы ни шуозы, уз басьтэ. Тӥ пенсие потэмын. А мон пенсие потэмын, уг ужаськы ни. И нокинэ сыӵе шаплы адямиосыз кемалась адӟем но ӧвӧл ни, ачим но шыпыт луи кадь ни дорын пукса. И одӥг нунал мыным гожтэт электронной вуэ. Тӥ пе быръемын волонтёр пӧлы, вераськыны лыктэ сыӵе-сыӵе нуналэ, сыӵе-сыӵе интые. И туж бадӟым тау, волонтёрский центр ИжГТУ вань. Соос отчы монэ ӧтизы, ми отын вераським, соос тодэмзы потӥз, мон чынзэ ик-а мон мынын малпасько, кыӵегес мон адями шуыса, вераським, мон соослы кельшиськем. Собере туж бадӟым тау, вань на милям республиканский подготовительный комитет к фестивалю. Соос милемыз, вань волонтёръёсыз люкаса дышетӥзы, валэктӥзы, кытын, кызьы, мар, кыӵегес ассэ возёно, кыӵе мар ужано. мар со фестивальын лэсьтӥськоз, ми кытын луом со фестивальын, кыӵе асьме милям интымы луоз. Туж кельшиз со дышетскон. Нош мынон пала вакыт вуыкы, милемыз туж бурдъяз Министерство по молодёжной политике, спорта и работе с молодёжью. Соос милемлы билет басьтӥзы. Ми одӥг команда луим пиналъёсын, ми 64 кузя вал. А кӧня кузя тани тӥ кадь арлыдоос вал, ми тямыс кузя. Вообще, тани тунсыко, самой трос одӥг интые волонтёр конкурсын Удмуртиын вылэм. 13 мурт одӥг интые. 13-лэсь но бадӟымгес вал. Сыӵе мылокыдо адямиос асьмелэн шаерамы. Сыӵе мылокыдо, сыӵе сюлмысь котьмарлы сюлэмо, котьмарлы вазиськись адямиос асьме. Юрттыны дась луись. Юрттыны дась луись. А вот, Татьяна, отын ведь куронъёс но пуктэмын вал, кыӵе ке но куронъёсъя быръизы дыр ук. Арлыдды шоры учкытэк кутӥзы? Мон ас поннам туж малпай, малы бен а монэ но басьтӥзы шуыса. Нош бератаз уже Сочиын котыр учкыса валай. Мон пиналъёсын кемалась ужасько ни. 2012-тӥ арысен мон строительный студенческий отрядъёсын ужасько. Клуб стариков и ветеранов, мон ветеранъёсыз ӧтчаса, бурдъяса, шуом кадь, со движение бордыляки. Ижкарын татын? Ижкарын татын. И туж бадӟым мыным юрттӥз, шуод-а, мар-а, мукет кылъёс тодэме. Мон быгатӥсько удмурт сямен но вераськыны, ӟуч сямен но, немец кылэз туж калыклэсь, ну, умойгес, шуод-а, мар-а, тодӥсько. Англи кылэз кӧня ке гинэ тодӥсько, но чылкак уг валаськы, шуо, уг валаськы шуыны уг луы. Вераськыны. Ӧй ке но вера, ачим ке но ӧй вера, мон мынэсьтым юамзэс валало и валэктыны но быгато. И вот соин, видимо, мон но со быръем адямиос пӧлы пыри. Немец кылэз тӥ школаысен дышетӥды ведь, ну, ӟеч дышетӥллямды. Нош англи кыл? Немец кыллы туж бадӟым тау Варзи-Ачинский средней школаын дышетӥсьёслы. Мон даже институтэ дышетскыкым, ноку но экзаменлы ӧй дасяськы, мон школаын дышетэм тодонэ-валанэ тырмылӥз. И мыным кытӥяк даже экзамен но заочно гинэ пукто вал, что авансом уже, досрочно шуо вал сое. А англи кылэз нош мон дышетӥ уже арлыдо луэм берам. Мон котьку но, кызьы шуод, тунсыкъяськисько вал, куке адямиос кӧня ке кылъёс тодо шуыса. Ми улӥськом вал гуртын бигеръёс вӧзын, атэ милям туж умой вераське вал бигер кылын, немец кылын. И соин ми озьы ик тоже аге но мон но кылъёсын тунсыкъяськиськом вал. И куке мон ужан кутски, мон программист вал, отын ӝынъез ваньмыз англи кылын, и мон каллен ужан куспам кӧня ке кылъёс тодылӥ ни. А собере кунгож сьӧры ветлыны кутскем бере, куносокы ветлоно луиз, кунгож сьӧры но. Огнам мынӥськод, а номыр одӥг кылэз но ке уд тодӥськы, ведь туж сук. И соин каллен ачим интернетъя, книгая дышетъя, тӥни озьы кӧня ке дыши. Кӧня арес вал? Авантюризм мылкыдды вань тӥляд. Ну, мон котьку но сыӵе вал шуыса паймисько, соин со сямтэк ноку уг пукиськы бере. Котькытчы но одно азьме-берме учкытэк чуртнаськисько, шуод-а, мар-а, соин мон олокытчы но вуисько. Кытӥяк со аслым шуг но, секыт но луэ, но сямез тупатыны уг лу. Вот мынам тодэм потэ, тани егитъёсын ӵош азвесь волонтёръёс, соослэн кыӵе ке но ужъёссы люкемын вал-а, яке тӥ одӥг командаен ӵош одӥг кадь ужъёсты быдэстӥды отын? Со ми татысен ик кошкыкымы ик, асьме делегация волонтёрский, ми огинэ вал котьку. Вань сюрес вылын кык уй кӧлоса мыноно бере поездын, ми ӵош дышетӥм на англи кылэз, ӵош дышетӥм удмурт кылъёсыз, удмурт делегация бере удмурт кылэз тодыны кулэ ук, олокыӵе но сувениръёс лэсьтылыса, костюмъёсмес дасяса, тӥни озьы мыным, ӵош ужам. А отчы вуим но, отын уже котькуд волонтёръёс, быдэс Россиысь лыктэм волонтёръёсыз быгатэмзыя люкыло, кытчы ужан быгатозы шуыса. И ми сюрылӥськом вал, кин чылкак пиналъёс пӧлы, кин мӧйыос пӧлыгес сюрылӥз. Мон ужай кык пинал нылъёсын, пунгиталлям СМИ, куноёсты, вип куноёсты, и соослы возьматъям, валэктъям, кытчы соослэн мынэмзы потэ, кызьы отчы мыноно, кӧня часэ кутске, ну, куд-огезлэн так юанъёс но, огшоры юанъёс но луо. Сое валэктӥськом вал. А ветлӥды таӵе дӥсен? Яке ветлӥмы. Тӥляд ведь удмурт дӥсьты но вал сьӧрады? Соиз нош нимаз веран луэ со. Ужам бере мынам удмурт дэреме, мон ваньзэ со вашкала дӥськутме сьӧрам нуи. Ми ужаськом вал 6 час нуналлы, выходнойтэк, яке ӵукна 6 час, яке нуназе бере 6 час. Куке мынам свободной дыры ке вал, мон удмурт дӥськутме дӥсясько и мынӥсько вал сразу главный медиацентре. Кытын ке вань калыкъёс асьсэзыз быгатэмзэс, кырӟанзэс, эктэмзэс, асьсэлэсь кунзэс возьматъяло вал. Флагъёс отын ваньмызлэн ошылэмын, куд-огез мон сямен асьсэ дӥськутэн лыктэмын участникъёс. И мон отчы мынӥсько, и со удмурт дэремен ветлӥсько. И мон азьло но туж яратӥсько, и али но яратӥсько Брангурт песянайёсты, нош мон куке первойме отчы нырысетӥзэ со медиацентре вуи, монэ ӟыгыръяло, сыӵе куано, ой, ми пе сыӵе адӟеммы потэ вал Брангурт песянайёсты, мон шуисько, Брангурт песянай ӧвӧл, мон соосын ӵош одӥг кунын улӥсько, элькунын. Мон Брангурт ӧвӧл, мон кырӟаны но, эктыны но уг быгатӥськы, шуисько. Со нация кожалон ини, национальность кожалон ини дыр. А соос сразу туж куано, шуо, мед, тӥ ке, тӥ всё равно соосын одӥг кылын вераськиськоды, одӥг кырӟанъёсыз кылзӥськиськоды, одӥг дэрем нуллӥськоды, салам соослы вералэ, шуо. Туж бадӟым пайми мон, куке Африкаысь республика чадысь пинал пи монэ ӟыгыръя, со быгатэ вал, ярам, быгатэ вал ӟуч сямен но вераськыны. И ми шуом, тазьы шуом, кыл, англи кыл, ӟуч но вераськыса ог-огмес валам, со шуэ, ми пе кемалась соосыз тодӥськом, туж яратӥськом, Евровидение дырысен ми пе соосыз яратӥськом. И мон туж пайми, самый бадӟым, самый дуно волонтёръёсмы асьме шаерамы со Брангуртъёс, песянайёс. А вот мыным потэ, со зэмзэ но, кызьы шуом, чылкытлыклэсь, ӟеч сюлэмлэсь мӧзмон дыр со, а калык пӧлын зэмослэсь, зэмослэсь. Костромаысь Нерехтский кружечный хорысь пинал пи тоже мон доры лыктӥз но, милям мон сяна делегациын вал ещё удмурт дэремъёсын. Но удмурт дэремъёс туала вуремын ини со. Удмурт сямен ик, но туала. Со мон доры мынӥз но шуиз, сыӵе пе куанисько, тӥляд пе зэмос удмурт дӥськутты шуса, зэмос дӥськутэз, зэмос кылэз сыӵе кылын уг луы ни али, шуэ. Кызьы пе тӥ асьтэос но быгатӥськоды удмурт сямен вераськыны? Милям, шуисько, гуртъёсын ваньмыз верасько. Нош туж ӧжыт кепырайгес, шуод-а, мар-а, куке делегациын милям удмурт сямен вераськисьёс ӧжыт вал. Удмуртъёс ик, озьы ик но, но соос будэмын городын и удмурт кылэз уг тодо. Валало ке но, куспазы ӟуч сямен верасько, удмурт кылзэс поттаны уггес дӥсьто, даже тодо ке но. Соиз тӥни туж манимгес вал. Мыным потэ, жальгес. Тӥ кадь шапла адямиос ведь гуртъёсын но трос. Соос шергес пырало дыр интернетэ, окто дыр фестивальёс вань шуса, а азвесь волонтёр луыны, мыным потэ, тросэз быгатысалзы дыр. Жигляк удмурт делегация луысал. Тросэз дуннеез адӟысалзы. Мон ку бертӥ Сочиысь, мынам сразу малпаны, бертыкым ик малпаме потӥз ини. Милям туэ гинэ, тазьы шуом, нимаз азвесь волонтёръёс ӵош люкаськыса кытчы ке но ветлӥзы. А котыр учкиськод ке, ведь озьы волонтёр ужасьёс туж трос. Кин керттӥськыса детдоме келя дӥськут, кин черкын ужа, кин кырӟа, эктэ, писпу мерттэ. Писпу мерттэ. Ну, кин, шуом, мае но сое валэкъяса пиналъёслы ужа, пичиосын кытын ке но ужа. Со туж трос волонтёръёс, но тӥни тазьы вот именно волонтёр шуыны, кытчы ке но огазеяськыны, ваньмыз уг тодо, уг быгато, шуом кадь. Ми соин ик кӧня ми тямыс мурт кузя ветлӥсьёс малпаським, огне азвесьёсыз. Азвесьёсыз. Ага. Малпаським, но малпам, что пумиськыса, адямиосыз ӧтьыса, ваньзэс тэ верано, кинлэн мылкыдыз вань, со мед ӝутӥськоз, ми борды мед лякиськоз. И волонтёрской выль ӧр усьтӥськоз. Выль, вот, озьы мед луоз шуса, ми туж малпам, малпамъёсмы туж трос. котькуд пала ужан луэ, пӧрме шуса. Нош Москвае вуэм берам со малпанмы шонер вылэм шуса мон туж куанӥ. Владимир Владимирович Путин выступать кариз, Галина Карелина выступать кариз, министр здравоохранения, министр спорта. Со вань со удысъёсын волонтёр луыны луэ. Наталья Водянова выступать кариз, калыклэн синкылиосыз ик потылӥз. Сыӵе умой, со сыӵе сюлмысьтыз вераз. Ведь со быдӟа, быдэс дуннелы тодмо адями, но со вот как будто ми соин тодмо, сыӵе ганяк, сыӵе асьмеос полы пырыса, шоре пырыса, сыӵе сюлмысьтыз вераськиз. И кӧня ваньмыз верало, ваньмыз шуо, волонтёр уж туж кулэ со шуса. Со кулэ не только элькунлы, кунмылы, со кулэ адямилы. Аслыз волонтёрлы. Аслыз волонтёрлы. Дорын пукса, особенно кинлэн уже арлыдэз вань. Котьку семья котырын гинэ бергаса, яке кытчы ке ужало на ке ай, котьку уж котырын гинэ бергаса. Со вань малпанъёс одӥг палан гинэ луо. И со пересьмытэ. И улон вӧзтӥ ортче. И улон вӧзтӥ ортче. И вот мон сое как раз вераны турттӥсько вал, мон ог вадес асме ачим шӧдӥсько вал, гуртъёс, былякъёслы верай но, соос паймизы, кызьы пе тон сыӵе вераны быгатӥд шуса. Юало монэ, кыӵе пе улӥськод пенсие потэм берад, кыӵе мылкыдыд. Мон шуисько, асме ачим шӧдӥсько, бусы шорын станци площадкаын сылӥсько кадь, а поездъёс ваньмыз мон шоры вӧзтӥ тазьы ортчо, ваньмыз ортчо. И сыӵе кыӵе ке но, коть берпум вагоназ ке но пуксем потэ. Ну, зэмзэ ке, малпанме ик ыштӥ мон сыӵе выльысь со веранъёсады, мылкыдъёсады, туж валасько, аслам анае сыӵе туж мылокыдо, со интыяз пукыны уг яраты, аслыз мар ке но уж малпалоз. Ну, со быдӟа опытсы, улонын опытсы люкамын адямиослэн. И тыпак, зэм но, поезд мынӥз, мынӥз, и тыпак станцие кельтӥз, и адями огназ кылиз, о ведь. А сомында солэн сётонэз, мылкыдыз но, тодонъёсыз но. Конечно. А тӥни собере кутске со нылпиосызлы кулэтэм дыръя но, вот, ведь, нылпиос акыльто, нылпиос акыльто, кылзӥськемзы уг поты. А нош тани ветлыкум фестивале волонтёръёс пӧлын но, участникъёс пӧлын но пиналъёслы, соослэн сомында тодэмзы но потэ, кылзӥськемзы но потэ. А дорады малы уд кылзӥськиське шуиськод но, соос шуо: отын пе ӟурогес. Вот угось. Вот, вот, кельше. Вот. А муртлы веран но луэ котьмае, юан но луэ. И каньылэн озьы вераськиськод, дышетӥськод, и пиналъёс, кудӥз ке волонтёрын кемалась ужало ни, соослэн тоже улэм тодосъёс, тодонзы ӧжытгес на ай, куд-ог тодонзэс, марзэс валэктыны но луэ, вӧзазы луыны кулэ. И мон туж куанӥсько, мон пиналъёс вӧзын вал шуса. Соос англи кылэз туж умой тодо, соос англи кылэн умой верасько. Нош мон улонъя тодӥсько. Соос, ведь волонтёр со туж, кызьы шуод ай, тазьы вылтӥз гинэ тодоно ӧвӧл вылэмзэ, со туж мур тодон-валан. Мон туж пайми первой принципезлы. Со волонтёр пе со луыны луэ. Волонтёр но пе ачиз эрико мылкыдыныз мед ужалоз. И кинлы тон юрттӥськод, солэн но мылкыдыз мед луоз со юрттӥськемез басьтыны шуса. И со чин со туж со адӟиськиз. Кудӥзлы чик кулэ ӧвӧл юрттӥськон, нош пиналъёс: «Мон тыныд юрттӥсько, мон тыныд юрттӥсько», — шуса ке мыно, мерттӥсько. Лавкае пыриськод, и со продавецъёслэсь кытчы пегӟи уд валаськы. И соослэн уже мылкыдзы куашкагес. А кызьы ке но небытак ёрттытэк ке вазиськод, нош мукет луэ. Возьматӥськод, тон дась юрттыны шуса, мон дась шуса. Мынам тодэме потэ, мар медаль со? Таиз медаль, та медаль сётӥськиз кык турлы адямиослы. Пиналъёс, ну, куд-ог арлыдоос но бызьылӥзы фестивальный марафон. 2017 метров. Кин сое, кӧня дырын ортчизы, сое ӧз учкелэ, кин полностью со быдэс 2017 метрез ортчизы, соослы таӵе медаль сётӥзы. Тӥ ортчиды? Мон ӧй ортчы, мон соку ужасько вал. И мыным сыӵе таӵе медаль басьтэме потэ вал. И мон мынӥ ГТО сдаватьтыны. ГТО сдаватьтыны кӧня быгатӥ тазалыкъя, сдаватьтӥ, но шуизы, ваньзэ пе арлыдоослы сдаватьтоно ӧвӧл, кӧня ке сдаватьтӥды луоз. Мон кыксэ сдаватьтӥ золотой значоклы. Мыным значок сётӥзы, мон сое ӧй лякы, со туж бадӟым. И уже доре бертыны дасяськыкумы, вань волонтёръёслы таӵе медаль сётӥзы шуыса, татын гожтэмын «Фестивальный марафон». Тӥ, пе, быдэс фестивалез первой нуналысенысь берпуметӥяз ужады, соин тӥледлы таӵе медаль шуыса сётӥзы. Ортчиды со марафонэз. Марафонэз ортчиды шуыса. А уже поездысен бертыкым ӟеч ивор вуиз, мон туж пайми но и туж шумпотӥ но. Мон пыриськем 500 топ лучших волонтёров фестиваля. Мынам чагы. Вот мон туж пайми но, ну, тоже малпаськи, малы мон отчы сюри, кызьы мон отчы сюри шуыса. И малпай, только мон ваньмем дыръякым удмурт дэремын ветлэме понна шуыса. Ӧвӧл дыр со понна гинэ, ӧвӧл дыр. Бон, учко, мон асме ужме лэсьтӥ но, эшшо мукет но лэсьтэме потӥз шуыса. Сое адӟизы дыр кадь потӥз. А нош мон ачим калыкез пропаганда шуод-а, мар-а, сое мукетъёслы возьматыны. Нош ачим но мон, мыным нокыӵе, ведь со волонтёр, со буш ужам. Коньдон со понна уг тыро. Но со удмурт дӥськутэн ветлӥ шуыса, мынам малпанэм быдэсмиз шуыса. Со сыӵе мон куанӥ, и али но тодам ке лыктӥсько, мон сыӵе куанысько. Сюлмы кырӟа. Таре вуоноезлы кыӵе чакланды, малпанды, быдэс ар ик сӥземын волонтёръёслы, о ведь, кытчы вуылэмды потэ та ар ӵоже, мар солэсь возьмаськоды? Кинлы юрттэмды потэ? Ну, мон ас поннам малпай, мыным туж кельше именно удмурт калыкез, удмурт культураез мукет адямиослы вераны. Ну, мон ачим уг но кырӟаськы, уг но эктӥськы, соин ик мынам потэ пиналъёсты та уже ӝутыны. Республиканский конкурсын Можга ёросысь вал пиналъёс, кудӥз ке удмурт дӥськутэн, удмурт кырӟан, удмурт эктон, арганэн шудӥзы. Тӥни сыӵе пиналъёс туж ӝуткамды потэ, ӝуткам потэ, юрттэм потэ соослы. И туж но потэ аслэсьтым былякъёсме. Соос каждый, котькуд ар гужем удмурт сямъя Гербер лэсьто. Мон но соос быляк бере соос пӧлы пырисько. И сыӵе мон куанысько, удмурт сям улэп кыле шуыса, уг быры шуыса. И милям гуртын кырӟась но, эктӥсь но, сомында мӧйыос но, пиналъёс но вань, сыӵе быгатыса, «Элькуновидение» но конкурсэ пырыло, мынам соослы ваньзэ тӥ верам потэ. И соос но кыӵе ке бадӟым культурный мероприятиос борды мед лякиськозы шуыса. Гербере тани мынам тоже волонтёръёсыз адӟем ӧвӧл, но ведь со ӝынез отын волонтёръёс. А куке соос кыӵе ке организацие пыремын ке луизы, ведь соос больше но быгатозы. Герберын вань волонтёръёс, «Шунды» огазеяськонысь егитъёс отын. Вот, егитъёс гинэ, а нош кин арлыдоос, соос асьсэзэс волонтёр шуыса но уг малпало, но соос озьы ик ведь юрттӥсько. Вот, а если соос мон волонтёр ке шуыны быгатӥзы, со туж умой луоз. И со туж мусо адӟиськоз. Азьлане вамыш лэсьтыны со кызьы ке но луонлык сётоз дыр, о ведь, мон волонтёр шуыса ниман астэ. Но кӧня муртлэн нош азьлань малпанъёссы умоесь вань. Ведь сое юатэк, вератэк тодыны уг лу. Мон кӧня ке гинэ адӟи, и то мон сыӵе бурдъяськи кадь. А куд-огез пуке дораз, солэн малпанэз вань, со вераны уг дӥсьты. Туж оскисько, Татьяна Трофимовна, та вераськонмы тросэзлы аслыз оскон пыӵатӥз, ведь, но азьланьзэс усьтӥз, мылкыдзэс кытчы ӧръяны, сюрес возьматӥз. Поезд дугдоз соослэн станциязы. Озьы мед луоз, ваньмызлы ас вакытэз мед вуоз, мед пуксёзы поездэ, мед мынозы, мукет шаеръёсы, мукет адямиосын мед тодматскозы, эшъёс мед луозы трос. Нош тӥляд асьтэлэн таза дор, ӟырдыт мылкыдды ноку медам кысы? Мынам туж потэ тӥледыз Выль арен ӟечкылан. Куке Выль ар луэ доброволецъёслэн аръёссы, мон тӥледлы кузьмасько тӧдьы пуйы, буш шуыса эн паймелэ, со мынам кызьы малпамемъя, доброволецлэн арез бере та пуйыын мед луоз, мед люкаськозы тӥляд но куноостылэн ӟеч ужъёссы, мед пачылмоз ар куспын. Нош киы капчи мед луоз шуыса, мон тӥледлы вайи Китайысь чай, зэмос Китайысь чай. Чай со огазея, шунтэ, тодматъя, матын каре. Вот эшъёсты но, асьтэс но, семьяды но ваньмыз шунытын, матын, ӟеч кылъёсын чай юыны мед быгатоды. Тау. Ар пумын собере, ар пумын та волонтёр арлэсь И арез йылпумъяса ми возьматомы, мар милям татчы тырмиз-а. А ми адӟом передачаосты, учком одно. Тау лэ бадӟым. И со буш медаз лу, мед тырмоз ӟеч ужъёсын. Тау. Тау лэ. Тау. Тӥледлы но тау, туж бадӟым тау. Азьланьтӥськом «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Тау кыллэн туж мур пуштросэз, сомында со бордын шунытэз, сайкытэз, югытэз. Тау кариськом ӟеч ужъёс понна, ӟеч мылкыд кузьмам понна. Трос тау карон кылъёс кылӥз но, ачиз но вераз, дыр, Ижкарысь поръёслэн огазеяськонзылэн тӧроез Николай Емаков. Николай Иваныч нырысетӥ толшоре кутрес арессэ пусйиз, 70 арессэ тырмытӥз. Элькунмылэн шоркараз пор лулчеберетэз утёнъя клуб ужаны кутскиз 1991-тӥ арысен. Валтӥсь мугез — люканы Ижкарын улӥсь поръёсты кылзэс но культуразэс утён понна. Рос-прос ужаны клуб кутске 1997-тӥ арын, куке кылдэ «Ижкар Мари» огазеяськон. Та дыр ӵоже трос ужрадъёс ортчытэмын. Ас калыксэ котыраз люканы быгатӥз кивалтӥсез Николай Емаков. Ӟечбуресь, Николай Иванович. Сюлмысьтымы эшшо ог пол ӟечкыласьком тӥледыз та кутрес аресэныды, та юбилейеныды. Мар кароз, 70 ар тырме ни. Уд вера тӥляд тустыя, зэмзэ но уд вера, ужамъёстыя, чырткемдыя. Мон сыӵе история верасько, верало. Мынам атай гожтэм 1 января, а мон вордӥськемын декабрь толэзьын. А, вазьгес. И мон аналэсь кӧня юай, так ӧз вера. Соин мон шуисько, кытӥ ке но 5-тӥ декабре кутскыса праздновать каро, кудаз ке но сюро. Может, туннэ, может, туннэ. Толэзь ӵоже. Вордӥськем нуналэз тӥ озьыен уд тодӥське, о. Точно ӧз вера таки. Ну, со война бере, отын, видимо, озьы гожтыны луэ вал. Анай лыктэм, атай лыктэм, ну вот, 1 январь. А кызьы тӥ 31 числоысь, Выль ар праздникысь соку вордскем нуналэз пусйыны кутскиськоды? Яке тӥледлы таяз радэ вордскем нуналды валтӥсь интыын вал? Ну, мон всё равно, анай озьы вераз бере, мон 1 январь, ну, сыӵе нунал ук. Мон всё равно декабрьын кытӥ ке но, ку 12 декабря праздновать карисько. Кызьы мылкыдды вань-а? Кызьы, да, кызьы. Одӥгъёсыныз куноосыныз, дыр, толсуре, декабре, мукетъёсыныз толшоре, озьы. Озьы луэ ни, дыр. Но 17-тӥ толсуре тӥледлы юбилеен йырин ӧй вал кадь ай, туж бадӟым ужрадды ортчиз Ижкарын. «Ижевская краса» вожвылъяськон. Ну, ми вот общественная организация, ми озьы нимаськом, общественная организация марийцев, проживающих в городе Ижевске, Ижевск Марий. И ми пыриськом, марым, тани проектъёс гожтӥськом. Ведь городын туж умой тани ортчыто конкурс общественно значимых проектов. И ми одӥг пол гожтӥм, йырсиз. Ми ортчытӥм фестиваль финно-угорских народов. 147-а мар-а артистэз поттӥм. Тани даже Балезиноысь бесермянъёс лыктӥзы, туж соосты кельшиз. Кемалась пе Ижевскын ӧй вал, туж мар. Ага. И сэре то кельшиз. Сэре ми ортчытӥм конкурс национальных семей. Отын тоже умой ортчиз. Ну, таре сэре гожтӥм ни вот «Ижевская красавица». Кыӵе ужпум азяз пуктӥз та ужрад, чебераез поттон сяна? Ну, ми кызьы вот малпаськом, вот общественно, ми давайте Ижкарын лэсьтом сыӵе вот, ну, событие мар-а ли кызьы, мероприятие вот декабре, вань тани национальностьлэсь лидеръёсыз люкаса мар-а ли кызьы, одӥг ӝытэ вот сыӵе мероприятие лэсьтоно, что мед общественной организациос мед кызьы ке но участие принимать каризы. Ӵош мед кариськозы. Ӵош, ӵош, вот именно ӵош. Тани ведь конкурс национальных семей, отын ведь тоже туж интересный семьяос вал. А таяз вот 12, марым, красавица вал. Малпанэз одӥг, пуштросэз пӧртэм луэ ведь. Ну да. Таӵе пумиськонъёслэн огазеяськыса люкаськемъёслэн ужзы. А со тӥледлы вот тунсыко асьтэлы проект гожъян, вормиськоды шуыса, тунсыко тӥледлы, шуом, поръёслэн татын огазеяськонзы Ижкарын вань шуыса, мукетъёслы возьматон понна. Малы вот со тӥледлы кулэ кадь? Соиз но вань. Мынам туж потэ Ижевскын, вот мон, кызьы шуод, весь верасько, тани если Удмуртиын басьтыны, удмуртъёс вань, сэре русские, удмурты, так ведь, сэре татаръёс, а если учконо ке, всё равно поръёс. Разницаез туж бадӟым тани, милям кӧня ке но Удмуртиын 9 сюрс гинэ. Вот разница, но всё равно ми ньылетӥ интыын. Ага. Но ми ӧжыт. Соин ик милям задачамы сыӵе, всё ж таки порез сохранять карыны. Со ведь туж, ну вот. Ну, тӥ тани порез утем сяна, тӥ удмурт кылын но сыӵе чылкыт вераськиськоды. Удмурт кылэз но утиськоды. Ну, мон малпасько, кин Удмуртиын улэ, ваньзы мед тодысал вот удмурт. Мыным туж кельше. Мон туж кельше удмурт, тани мынам анае но весь вера вал. Вот поръёс туж умой экто, а вот удмуртъёс как кырӟан кутско, вот со радиез но марым. Яратэ вал кылзыны. Яратэ кылзӥськыны. Вот, туж тунсыко тӥляд со кылэз но тодэмды, мукет мугъёс-а тӥляд проектъёсты, поръёс понна гинэ чакламын ӧвӧл, со мукет калыкъёсты но огазеясь проектъёс. Ну да, озьы кулэ, умой улон кулэ. Вот мон армиын служить кари, тани вал инструктор политотдела по комсомолу дивизии. И отын ведь туж трос марым национальностьёс вал. И отын но вот, сэре педучилищеын дышетски, отын ведь туж трос. Мон малы удмурт сяез вот, Арина, точка. Мон кытын ке но вот дышетскыку или как удмуртэз адӟисько, мон сразу соин: давай удмурт сямен вераськом. Кыӵе ке но практика мар-а. И медам вунэты шуыса, мон «Удмурт дуннеез» басьтӥсько и марым лыдӟисько. Но соин удмуртъёслэсь, куд-ог удмуртъёслэсь ӟечгес вераське. Николай Иваныч, тӥ пор кылэз но сыӵе ик ӟеч тодӥськоды-а, удмуртсэ кадь? Ну, пор кылэз кызьы уг тоды. Вот ку ми, мон ведь пор Гондырен, Марий Гондыреваен улӥм. Алнаш ёросын. А вордӥськемын мон Марий Возжай, Граковский. Ну, куинь ар улыса ми пор Гондырен, со аслам атайлэн гуртэз. И ми дышетским тани удмурт Гондыреваын. И ми ку дышетским, атай мынам директор школы вал, ми поръёс, марым, пор кылэз дышетӥм. А удмуртъёс удмуртский. А ку педучилище быдтӥ, но мон лыктӥ, тоже ужай удмурт Гондырев школаын. И мон пор марийский язык, марийский литератураез дышетӥ. И али но мыным тау верало, что марым, да, сыӵе урокъёс вал. Али кемалась ӧвӧл тани милям юбилейный вечер вал. Кызьы, перемена длиной 40 лет. И вот люкаськизы, вот номеразы. Туж пе умой, вот ку вал, ну, пинал дыръёсыз изучать каризы. Всё равно. Тани тау карон кылсярысь туннэ трос пол вераськом ини, озьыен, тӥ улонады туж трос пол тау кылэз кылӥды дыр ини, а? Ну, тау со удмуртъёслэн но, поръёслэн но тау одӥг кадь. Тӥляд озьы ик тау, а? Туж трос кылъёс ведь, удмуртъёслэн, поръёслэн одӥг кадь. Вир, вир, милям, тӥляд вир, со, милям вир. Ну, туж трос. Ог выллем чузъясько. Вашкала кылъёс дыр ог выллемесь трос. Да, да, трос кылъёс, да. Нош туннэ Ижкарын тани пор кылэз дышетыны луонлыкъёс вань-а пиналъёстылы? Ну вот со сярысь ми трос вераським, и воскресный школа но лэсьтыны туртӥм вал. Список но марым составить карыны, ну, секытгес вот. Али даже вот вераськон мынӥз, может, кыӵе ке но детский садын марым, группа? Пор группаез лэсьтыны. Али тросгес вот поръёс тани пиналъёс, ну. Одӥг интыын. Одӥг возрастын, может, мар ке но малпалом тани. А пор кылэз вообще секыт-а дышетыны, удмурт кылэз кадь ик? Шуо, мукетъёс кин мылкыд каре дышетыны. Ну, вань отын кыӵе ке но особенностьёс. Мыным пие паймытӥз ай. Шуэ, мама, тодӥськод-а, что удмурт кыл туж секыт. Мон шуисько, ну, ӧй тод, мыным капчи, мон соин вераськисько бере. А тон тодӥськод-а, макем секыт кыл, сокем пе калык визьмо. Вот так вот. Мон шуисько, ну, о, таиз уг тодӥськы вал. Ну, мынам малпанъя, вань марым, ну. Африкаын соку кыӵе секыт, ой, кыӵе визьмо адямиос уло шуисько вал. Ну да. А Китайын? Ну, китайёс визьмо. Ну, секытгес, наверное, потому что поръёслэн грамматиказы марым, отын спряжение да мар да, сложностьёс вань. Да, да, да. Ну, секыт, секыт, вообще финно-угор кылъёс секытэсь. А вот семьяды сярысь вераськонэ берытскыса, Николай Иваныч, тӥлесьтыд тани калыкен уждэс но, ведь калыкез огазеян уждэс, пиналъёсты, асьтэлэн пиналъёсты азинто-а, ну-а? Соос, марым, юртто мыным туж, да. Тани ведь красавицаез ми интернет-голосованиен лэсьтӥм, да, отын видеофильм но лэсьтом, тани выложить каром. А вот тӥляд атайды ведь туж дано пор, шуом, адями. Ну, анае мынам, да, со краевед, участник Отечественной войны. Атайды. Сэре мон юрттӥ солы книгазэ поттыны, кудӥз мариецъя. Вот озьы. Ну, со мыным туж трос отзывъёс умой верало, марым, сое, ну вот со поръёс сярысь гожтэмын. Вот именно Алнашский, отын Менделеевский район. И туж легендаос но вань. И, ну, со известный краевед. И вот, и таяз ар тани солэн вал 95-тӥ юбилейный, марым, датаез. И ми Дом дружбы народовын лэсьтӥм сыӵе, марым, бадӟым мероприятие. Отын люкаськизы, вот, Алнашысь но лыктӥзы. Ну, вот, адямиос, кудзэ сое тодо. И туж умой ортчиз, сыӵе душевный, ми сое выложить карим. Кызьы ке но луэ озьы, тани выжыен-выжыен, атайлэсь пиезлы мынэ, пиезлэсь солэн пиезлы мынэ. Ну, озьы вот милям ведь Токмурзин тани вань, известный, марым, писательмы, Ломберский ми шуиськом, Мергендаын. А солэн ведь пиез тоже общественный уже кутскыса, марым, памятник но, марым, пуктӥзы тани Нергенда школаын, Ломберском. Вот ми туннэ туала улон сярысь вераськиськом, мынам тани йырам берга малпан. Кызьы меда поръёс вуизы-а меда соос, кылизы-а меда куке но вашкала дыръёсы, 9000 ӧжыт ӧвӧл тани татын шаерамы. Кызьы соос кылдӥзы? Вашкаладэс тодӥськод-а? Ну, вашкалаез, мынам малпанъя, вот атай но вот со краевед ведь, мыным но вера вал, вот, всё ж таки вот тани кудӥз уло, вот тани, марым. Али интыосын. Ми ведь тани 2000-тӥ, марымын, праздник отмечать карим. Со вал первый сыӵе бадӟым мероприятие Министерство национальной политики вылэн, со нимаське вал «400 лет», марым, присоединение к Руси. Присоединение к Руси, озьыгес, озьыгес. Ну вот, озьы гожто, но вот атайды вера вал, ещё азьлогес но поръёс всё ж таки татын вал. Ведь тӥ но тодӥськоды, тани трос интыын Удмуртиын пор кылъёс, пор, ну вот. Инты нимъёс. Ну, видимо, ӵошен улӥзы, дыр, ӵошен улӥзы, ну, куддыръя, наверное, может, ӧжыт вормытъяськизы но. Кезьыт луэ ке, толлалтэ, а. Оло кыӵе марымъёс но вал. Порпи ыбылӥське, шуо вал. Вот, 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 вот. Удмуртъёслэн сыӵе марымзы вань, кыне кышкатэн турто. Удмуртъёс сярысь кыӵе ке но веранъёссы. Удмурт сярысь. Ну, тоже кыӵе ке но кылъёс вань, но. Ну, мон тани мар верасал. Если пе тани удмурт чок шуиз, всё, всё, наоборот, уже не добьёшься. Чок, всё. Чок, чок. А, ваменэз. Ну, чок это. Чогиз. Ну и всё, вот как сказали, говорит, тут, ну, удмуртъёс веразы чок. Всё. Эт, чок. Да, да. Ну, ещё, ну, всё равно мар ке но, ну, всё равно удмуртъёс милям тани пор гондыр, удмурт гондыр всё равно эшъяськыса уло тани, ку праздник, дак. Ну, агай-вынъёс но кытӥ ке шудо, кытӥ ке ӧжытак вормытъясько ук. Озьы ик, дыр, вашкала дыръя но поръёс но, удмуртъёс но улӥзы. Агай-вынъёс ук. Вот ещё одӥг юаме потэ. Шуо, тани удмуртъёс пӧлын, пе, туж трос тодӥсь адямиос, и поръёс пӧлын. Кыл тодӥсь. Валай, валай. Поръёсыз, да, сыӵе вань, вот, поръёслэсь, вот, кудӥз, куддыръя даже, видимо, кышкаллям но, да, да. Поръёслэн, пе, не связывайся, мар ке, мар ке но лэсьтоз. Ну, соиз азьлогес вал, наверно, ну, может, али но вань. Тани 70 аресады тӥ асьтэлы мар сӥзиды? Ну, 70, мон, мыным сомында ар, мыным уг шӧдӥськы. Уг шӧдӥськы, уг шӧдӥськы. Лыдпус. Вот мон сыӵе адями, вот, ну, аслам калыке, удмуртъёслы кыӵе ке но, кыӵе ке но ужъёс лэсьтыса келя. Лэсьтоно, да. Мынам ведь вот, марым, исторический материалъёс туж трос. Тани тӥ ортчиз удмурт съезд. Мынам полный гожтэмез вань. Вот ведь удмурт съездын, первый съездаз но вал. Первый, 91-й. 91-тӥ ар. Вот отын ми, от Алнашского района мон вал, отын как приглашённый. И кыказ но кытын ке но выступать но кари удмуртский съездын. Вот. Кызьы ай, вамышъяку, мед кылёз пытьы. Вамыштӥськод ке, мед кылёз пытьы. Да. Вот басьтӥськод ке, мед кылёз куара, вамыштӥськод ке, мед кылёз пытьы. Огъя вераса. Ну вот, мыным сое ноку ик нукус, но мон тодӥсько, что со исторический материал всё равно вот, Варали гуртын тани, Алнашский районын, 1997-тӥ арын вал Семык, кӧня ар ортчиз ни. 10, 10? 20. 20. 20, да. А со полностью гожтэмын, от и до. Со гожтэмын камерае? Видеокамера и видеофильм вань. И вань тани Семыкъёс фестивалез ортчо, мынам полностью гожтэмын. Точно история люкамын ни тӥляд видеофильмъёсады. Сӥзем потэ тӥледлы таӵе ик мылокыдо кылины, асьтэ ужрадэ трос удмуртъёсты кыскыны, ну, так мон валче луыса. Весь, весь, весь. Тупаса. Огазе усем пипу куар кадь ӵош мед уломы. Сӥзем потэ, тросгес мед луозы тани таӵе тӥ кадь адямиос шуыса, мылкыдын гинэ ӧвӧл, зэм но, мед тодом ог-огмылэсь кылъёсмес но, мед вераськыны быгатом, о ведь, ми но порсьен, поръёс но удмуртчиен, бигер кылэз но мед тодом, со асьмемыз узырмытэ гинэ. Туж бадӟым тау. Тау. Нош кӧня тау кылъёсты кылӥзы меда арганчиос. Алигес филармониын ортчиз арганчиос куспын вожвылъяськон. Мар веранэз, гуртын но соосты ки вылазы нулло, нош татын филармониын учкисьёслэн киоссы ик чапкыса пульдылӥзы дыр. Тау кылъёслэсь писэй, тау кыллы писэй но шумпотэ. Удмурт, ӟуч, бигер гуръёс тырмытӥзы кун филармониез. Татын ортчиз витетӥез улосвыл куспо «Играй, пой, удмуртская гармонь» фестиваль. 20 нимысьтыз артистъёс но коллективъёс вожвылъяськизы та крезьгуро инструментэн шудэменызы но такмакъёсты быдэстэменызы. Одӥг сцена вылын шудӥзы профессионалъёс но ас кожазы дышетскем арганчиос. Куинетӥ этажысен улӥын интыяськем висъетъёсын огдыре ортчылӥзы репетицизэс конкурсэ лыктэмъёс. Татын сомында арганчиос, и котькуд арганчи доры лыктыса эктӥд ке, мон пыдтэк кылё дыр туннэ. Дэри ёросысь «Инӟа» ансамбль трос конкурсъёсын вормылӥз ини, но таиз вожвылъяськонэ пыриськыны мугез кык. Такмакъёсты зол быдэсто, пӧлазы 40 ар стажъем арганчизы вань. А мар понна вот яратӥды арганэз? Дак малы, ачим но сыӵе кырӟаны, эктыны яратӥсько. Арганэз кылӥсько ке, дак вообще сюлмо лобӟыса, лобӟыса кошке. Малы меда удмуртъёс сокем зол ярато арганэз? Та юанэлы кудогез паймыса шорам учкиз, кудогез валэктыны ӧз быгаты. Но аргантэк мӧзмыт улон луысал шуыса, котькудӥз соглаш луиз. Ма арганлэн куараез, сюлэмез гинэ уг басьты, быдэс ултырез со эктытэ но, кырӟатэ но. Котькыӵе но гур сётэ со. Котькыӵе гур сётэ, кнопкаосыныз вошъяса, вошъяса, гитара кадь гинэ ӧвӧл, например. Соин-а, мар-а мыным потэ. Ма арганэз яратӥсько, ачим но шудӥ. Али уг шудскы ни, суйёсы висё. Кема шудӥды асьсэ? Ма, пинал дырысеным. А малы вот арган, малы гитара ӧвӧл тани, Гитараез уг яратскы мон. А со арганъёс всякой, всякой звук сёто. Можно эктонэз но, кырӟанэз но, шулдырзэ но, сэре ӟожмытсэ но, да. А кӧня ар шудӥды тӥ сэре арганэн? Ма, пинал дырысен мынам картэ тоже гармонист вал. И соин ми ӵош по очереди шудӥськом вал но. Папа кӧня ке но быгатэ вал шудыны. И кутӥсько вал, киям кытчы ке но азьлань ветло вал, кыӵе ке юон дыръёсы или кытчы. И мон пичи мар ке йыры гинэ адӟиське арган сьӧрысь, сэре со шоры, ну, озьы учкыса, басьтӥзы мыным арган. Арган со, мынам малпамея, адямилэн сюлэмыз. Сюлэмзэ усьтыны тани кин ке но кылын быгатэ, о ведь, кин ке но кырӟаса, а кин ке но чик кыл вератэк арганзэ кутэ но, ваньмыз верамын, озьы кадь потэ. Может быть, со таӵе милям удмурт лулмы. Вот мон малпасько, удмурт гуртын нылпиос вордӥсько но, соослэн сразу вот пель сьӧразы арган кылӥське ини. Кин ке но гуртын шудэ, кин ке но вань таӵе туж усто арганчи гуртын, кудӥз люка вань пиналъёсты, кудӥз вань калыкез люка. И соин вот мон малпамея, удмуртъёслэн со арганэн шудон, со вот как будто прям-таки лулысь-сюлмысь потэ. И соин ик ми туж яратӥськом сое, но быдэс удмурт калык туж яратэ арганэз. Арган кылдэмын ке но Итали музъем вылын, сое тросэз калыкъёс асьсэлэн каро. Удмуртъёс но арганэз асьсэлэн йӧскалык инструментэнызы лыдъяло. Удмуртъёс гинэ ӧвӧл, арганэз ярато бигеръёс, башкиръёс, ӟучъёс. Пермь улосысь Явгак Димасов нырысьсэ арганэз кутӥз кияз 8 арескысен. Конкурсэ троссэз пыриськисьёс сямен крезьгурлы нимысьтыз ӧз дышетскы, но арганэз лул сюлмыныз шӧдэ. Я же не охотник, не рыбак, это сейчас хобби. Я не охотник. Это как у меня хобби это. Стрессы снимает. Фестивальлэн арысь аре географиез паськыта: Удмуртия, Татарстан, Башкирия, Пермь улос. Филармони залэ люкаськемъёс котькудзы понна вылӥ балл сётсалзы. Но жюри ас сяменыз кариз. Ваньмызлэсь трос баллъёс люказы Кизнер ёросысь покчи арганчиос. «Кармес ӝутсос» ансамбль утӥз фестивальлэсь валтӥсь приззэ. Таин передачамылы висъям дыр быриз, но ми ум шуиське «ӟеч луэ», ми шуиськомы «вуоно пумиськытозь». Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы улонэз яратыны, соку улон ачиз яратоз но ӟыгыртоз тӥледыз. Мон, Светлана Белых, эшшо ог пол ӟечкыласько тӥледыз выльэныз но вуж Выль арен, вань чебер малпанъёстылы Инмар мед юрттоз быдэсмыны. Вуоно арняозь. Нош мон, Светлана Пикулева, сӥзисько тӥляд малпам ужъёстылы быдэсмыны мед юрттоз ӟеч мылкыдды но шуыса. Тау луэ милемын ӵош та часэз ортчытэмды понна. Ӟеч кыле.